Ulan bak ben bir kere oyunlarda hile yapmayı hiç sevmem ama önden onu Tahsin çaktırma. abi öksürüş yaptı adam. Ha sen kime ya sen kime Taksin abi diyorsun ya. Tahsin Masin ne oluyor lütfen. Özür dilerim. Özür Lütfen dilerim bak burada Esra'cığım. yani bir bayan var bayan. Bayan. Bak ben gene ölmedim ya. Tövbe estağfurullah ya. Cenabet içgüdüleri seni koruyor. Cenab Şimdi pardon Kezban. ben bu şeyin üstüne videodan ayrılma kararı aldım arkadaşlar. Arkadaş ağır sapıktır. Ona göre izlemeyin. Bir tane benim izlediğim kanal var abi. Adamlar çok iyi. Hiç küfür yok. 10 numara video çıkıyorlar. İşte şey günlük video yüklüyorlar. Bakın yani saçını süpürge ediyorlar. Telleriyle de saz yapıp çalıyorlar. Ee, yani Müslüman adamlar sonuçta. Sapık da değiller yani. Müslümanlarsa ben izlerim onları ya. Ağır Müslüman bunlar be abi. Ağır Müslüman.